sidari. Jadi ada orang sota saat kita tuh kebaktian on obar tu rencanata saluhuna asidenggan mardalan ulaunon kon di bagasan kebaktian do hita. Jadi ada orang nak ngacara dibagi molodang dapat studi di foto mai asyadong iut-iuton na. Guarni di bata ama doho guarni anak Tuhan Yesus Kristus doho guarni to di perbadian na tumapalangit doho tanoon amen. Au do omega bonana do ujungna ninna Tuhani dangadong na dohot naung arung hian dohot naro pargogo na sumurung say mangaranapi do mata kudupak akadolok siya dia do ulaning ro pangurupiyot tuaw siyan Jehovah sito palangit do tan osabing ro pangurupiyon yang go tuaw dim say jagaon nin Jehovah doho lau ruar dohot lau bongot olat nyon ro di saliling nilileng niya haleluya martang yang Tuhan lapor asa tolino makirima usurgoi badulus pardalaku tondimi maringan Maria hubotodo takat menangguonmu iring-iring kodolan kaki saat kau di ujung di batalanku tolungan jono sulang bumi. Surat di Mazmur 20 namun kasihan sada rodi ayat onom
mar soreng-soreng mahita di hami ma ayak ganjil. Edde sian si Daud jaho bado si parmahanau dang tagamon hurangan au. Dibuat ibana doau maradi tuinganan permahanan na lomak. Ditugu-tugu ibana doau maradi tuinganan na gudang aitna. Dipatugu ibana doau muse, ditugu-tugu ibana doau tudalan nasitong lao pasangapon guarna. Pasada rohata martang yang mahita. Puji-pujian mardongan hamuliateon ma hupasahat rohanami tuho ali Tuhan debata para siroha jala pardenggan basa disalut ali Tuhan akan nauli nadenggan naun dilehoko tuhami di bagasan parnguluan nami tarlumobi Tuhan di bagasan hahipason dohot las niroha boi marpungu hami ima poparani opung raja godang di bagasan sadarion dinalaho mamuji pasangapon guar muda badiai marhite acara bona taon homale Tuhan nama dongani hami disaluhut aka ulaon na ulau kami di bagasan sadarion asaboi mardalan dohon denggan hobar tulomoni roham nuaing pele Tuhan naing marsaur mahami dohot hatam na badiai homa na mangalehon bisuk dohot gogo tuhami saluhut na manangihon hatami asaboi Tuhan tarulaho kami hatami di bagasan parngoluan nami mauliate ma Tuhan mangasahon guarni anakmu Tuhan Yesus Kristus martangnya kami tuho amin. Horas ma dihita saluhunna jala selamat tahun baru ma dihita saluhunna. Jadi adorang tatangihon hatani debata ra dang sude dope marsitadaan hamu pe amanginang ra dang sude dope hamu namanada iseau adong dope ra na sukun-sukun isedo nuaing namarjamitai. Jadi upatadahon ma diriku tuhita au poparani opung raja godang pahupuni opung dorta jala damang parsinuan ima aharianja iya dainang pangitubu ima boru siregar sian Pekanbaru. Jadi memang macailah situtudo rohaku dilehodo kesempatan tuau ima dinalaho mamaritahon hatani debata di parpunguata ima acara bona taon ni opungta raja godang. Jadi ima sautik partinadaan sianau tuhita saluhutna tu opung bapak tua bapak uda do sudema naro poparan ni opung raja godang di apalatikion salinayu pasaat matuhita selamat tahun baru ma dihita saluhutna tatangihon ma hatani dewata di parpunguata acara bona taon sadarion ima ayat harian hobar tunatar surat di almanak HKBP nanienet sian Evangelium Matius bidu 4 ayat 4 alai hujaon matuhita amanginang sian ayat sada sahatro di ayat 4 tatangihon ma songonon ma didok disi dungi ditogihot to di ima Yesus tuhalongonan asa diujuni sibolis ibana jadi dung 40 hari 40 borngin lelengna somangan ibana malema dihilala dungi didapoton si pangujudi ima ibana ninnama molo tutuho anak ni debata dokoma batuon gabe si panganon alai ninnama mangalusi nadidok suratido apalah holan si panganon hanguluan ni jolma
tung nasa hatani debatado naro sian ibana disima sahatna dihita punguan namarlas ni roha hatani debata di parpungwata di acara bona tahun ni poparan opung Raja Godang di bagasan sadarion ima taringo tu pangujunan ima taringo tu pangujunan naro sian sibolisi nuaing gabe suku-sukun majo tu hita amanginang heado hamu mangadopi aka pangujunan heado hamu di bagasan aka hasusaan parukilan jot-jot disialani aha godang mai alana adong alani perekonomian adong alani keluarga adong alani namarianakon pekerjaan parsaoran doholan akana asing jadi sudedo jol mai jaladang hola jol ma amangina Yesus sadiri pe ikodo dapot pangujunan sian sibolisi jala diturpukon dibahen sibolisi do pangujunani songon tawaran na menggiurkan tu Yesus male ibana disuruh asa dibahen batui gabe roti asa boy mangan dungi didok sibolisi muse asa dilehon huaso tu Yesusi moloboy ibana lompat sian tebing dungi na patoduhon muse didoko sibolis asa dilehon sude huaso di portibion tu Yesus molo tabereng secara parjolmaon ra olo dohita tergiur molo male ise naso olo mangan molo danga dong jabatan na ise naso olo huaso doho jabatan molo danga dong gogo na ise naso olo margogo molo marsahit ise naso olo malum jadi sekilas molo tabereng menggiurkan do tawaran nabi naheni sibolisi alai sasi tongna nama boan tu pangujunan nuaing tarlumu bima dihita halak batak ate amanginang songsone remaja na poso bulung na adong dison molo halak batak macari kok doi toluha taboto doi kan amanginang hamoraon hagabeon hasangapon molo nga adong natoluon berarti nga boy terpandang be kedudukan ni sasahalak di tonga-tonga ni parnguluon na molo nga adong natoluon berarti nga boy dohonon sukses manang berhasil kehidupan na alay marhite turpukon di bona taon ahadon nanaing di pasahat tuhita poparan ni opung Raja Godang marhite hataon rikodo amanginang sude hamoraon hagabeon hasangapon alai unang mak dinalaho mangalului hamoraon hasangapon dohot hagabeon taulahon naso hinalomohon ni debata godang dosongoni godang asaboy mamora diulahon naso ture asaboy dapot jabatan diulahon naso ture asaboy dapot hahipason ngaloja maruba tusan hapedang marna malum lauma mangalului halak napistar ninna jadi idona naing di pasahat tuhita barhite turpukon tarlumobima di poparan ni opung Raja Godang opung poparan ni opung Raja Godang jala ra nga godang poparan ni opung Raja Godangun nga di dia nga godang ragam ni parkarejoan na jadi manang di dia pehita maringanan amanginang di pangaratoan taingot mah memang rikot hamoraon hasangapon hagabeon alai
unang tahalupahon debata. Alai unang laho mangalului untuk mengejar itu semua kesenangan duniawi, lalu kita mengerjakan hal-hal yang bertolak belakang dengan apa yang Tuhan inginkan. Dungi namangi musea manginang napaduahon nanaing didok marhite turpukon. Pangujunan boido dipake debata laho pahoton hapor seotai. Naking parjolo usuku do tuhita ise do hamu nahea di bagasan pangujunan. Sude hea do hamu di bagasan parukilon jot-jot di do kamu naking. Jadi molo songoni ikon boy do hita porsea dilehope sada coba atu hita pangujunan na iko boy doi lampahoton hapor seota tu debata. Goda ngamanginang jolma dilehon hasusaan, dilehon aka parukilan, gabei dalanna laho madao sian debata. Didokma dang adil debata, dang diparmudu-mudu debata au, dang disarihod debata au. Alai sasitongna songon sahalak na porsea hita ikon boydo hita porsea na ikon dipake debatado aka parukiloni laho pahoton haporseota tu debata. Dungi naparpudi amanginang satokido renungan manang jami taon ra ngamalehi tate. Jadi naparpudi nanang di pasaha tuhita marhite turpukon ikon na hinalomohon ni debatado na jadi di tonga-tonga ni parmuluta. Jojot amanginang maralo lomo ni rohata na pinarsita ni rohata sian naro tu tonga-tonga ni parmuluta. Saya mau jadi polisi tapi ujung-ujungnya menjadi guru. Saya ingin bekerja di perusahaan ini, tapi ujung-ujungnya diterima perusahaan yang lain. Saya mau anak saya menjadi ini, tapi ujung-ujungnya diterima menjadi sesuatu yang berbeda. Jadi dang ikon sude na dirohatai, dang ikon sude na dipikiratai ikon masa di tonga-tonga ni parmulota. Alai aha nasinakapan ni debata. Apa yang sudah Tuhan kehendaki untuk terjadi di tengah-tengah kehidupan kita harus kita percayai, harus kita yakini. Ai ido nadumenggan nanilehon ni debata tuhita di tonga-tonga ni parnguluat tahun. Nuai ngamanginang sukun majo tuhita jojo dohita martangiang manang sasahali molomangan martangiang dohita mangina martangiang ale molo ngamale pitor dialak konate. Iya molo martangia kita jojo disi tapasahat aka pangidoanta Tuhan lehon hahipason, Tuhan lehon tiur ni aka pacarian, Tuhan lehon ma hapistaran tu aka yanakoku dohlan akana asing. Alai jot-jot amanginang moludang jadi natatanya koni muru kita tu debata buasa Tuhan ngahutanya kon HP dang jadi sasitong na amanginang molo martangia kita holan mangido dohita molo mangido dang terus dilehon kan adong do na berbeda na nilehon ni debata tuhita. Jadi berdoa itu bukan memaksa Tuhan menuruti kehendak kita, tapi kita percaya yang kita sampaikan akan dikabulkan oleh Tuhan. Molo memaksa debata duhita manginang di bagasan tangyang tai tutu molodang jadi nata pangidoi gabe muruk dohita tu debata kita tu sude poparan ni opung raja godang boy sahat hita tolhas
tu tahun nai baruon dang na dohonon mura tadalani tahun na salpung godang aka tantangan, godang aka parukilon, godang aka hasusaan saleleng madalani tahun 2022 alai tabereng ma boy hita sahat tu tahun nai baruon boy hita hipas boy hita marpungu di bagasan las jirohadang ana di lehot debatado gogo tu hita molope di paloasi ta di bagasan pangujunan didongani debatado hita laho melalui sudah akan masa di tonga-tongani parnguluan tahun jadi pos rohata amanginang sudah hita poparani opung raja godang manang di dia pe hita maringanan AHP nataulahon ikon mangido pandonganion nasihat Tuhani mahita asaboi hita madalani parnguluan tahun di bagasan las niroha amin marta. Mata debata martang yang mahita ali debata amanami na di banua gijang hodo haroron ni salut sileol leon na denggan do nasa ulibasan na mau diutus kupasatan masyan na nelom mituhami pilihan nami tuho say jalo may gabi uap na ustus di jolong pasu-pasu may jalara moti asa huparhasyang hami pilihanon pati bulhon harajom mo dito ngatongan ni huriam dot di portibion buhay maruhan nami marhite-hite todim asalam hutadahami godang ni sileoleo mitu hami asalam girgir hami madok mauliate tuho marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami amin lasrap alea manami na di banua gijang say penerbadia maguarmu say roma harajaonmu say saut malomoni roham di banua tongaon songon na di banua gijang lehon matuhami sadarion hangduan siapari sesa marusa nami songopane sanami di dosa ni dongan namar dosa tu hami unang hami togio tu pangujunan balua mahami sian pangago rodi hasangapon saleling nilelingna amin di pasu-pasu jala diramoti Tuhan de batama hita di sodakot Tuhan de batama bohina tu hita jala asima rohana midahita di dokpakot Tuhan di batama bohina tuhita jala di pasar hon madamena tuto di tabe amin.
Oras madi sa saluna. Atau baru madi sa saluna. Baole ate madi tuhata partiga pasay tapasaha sendal sorohata di bagasa partikianon. Di sudene kan di basana nok tajalo terlubumi di bagasa tikion. Nabandongan hita pasahato kita satu tonga-tonga ini ngananon di bagasa rai paso di alas roha. Siya kami nabakabay, nabakasuton. Mudahan nabak. Baole ate mahu pasat tabi tolu nahamu bapa nami do bapa nami. Daki ku bilang tolu dai na bapa nami. Ala yang kau kudus ada. Orang polisi harap habis ini. Ala itu lu harap naik dang perhaso hutan dope. Di barata me dua harap di bandar Jawa mas harap. Imana somar haso hutan. Ima ala takas nu moto kami. Dalam bagi itu tami do itu sudah para putara jago nami. Dari mungkin orang sorong dapat mana ada orang dapat sama ada ba. Amara dapat dorta. Para putara saya putu jori. Mungkin rak tuan di bapak tua nasian kota Minang dari tandau. Opuk tasi nomor 2 baik. Kalau para kota Minang mana rara sama tandau. Lah ibu kota tandau dari amara anak. Jadi mau abang nami, do ibu nami, do kawan nami. Baru tu soni benakin kurang penyambutan nami di Haruromu. Satu sama kita. Buama dari tanggal 7 sada ada daun di sono. Tanggal sada tanggal sada bulan ini persidangan di tahun. Tanggal sada tahun baru. Sono mu saya ulah otak. Jadi mau tung kurang penyambutan nami. Bagi rumah ada. Soal di rasulati salpuma dosa nami soal panasa nami di dosa di dongan nomor dosa Tuhan amin. Nah, aikon atas saya dulu kan dosa di dongan ta. Roba di batai saya dosa ta. Peu dulu sa didongata, tangi sa sila debata do santa. Tangi dia dalan ni. Bola parhosok de hita, debata ape parhosok do hita. Saya sama dosa nabi sa panan sa nami, di dosa didongan nomor dosa Tuhami. Itu dah. Iko na masasad do hita. Dan so ani mau pasah kami. Bola ano ka kana hurang. Ano ka kana so hurang pas di pas rabu. Parjula ay magdama. Jadi anggo ulaw nung atibuh pasik ko pamilya. Dung bakatay hami di bulan no abang ni bapak di sini dia di Jakarta. Lo kau patah-patah hamil. Jadi yang aku komunikasi nami do imana tetap do berdalan. Sale nek so dapuk di bodono. Alaya mo mampoto, parang nahuwa baik. Ay tanda mo do parang nabahadol bako. Alay mo do batu-batu basudi. Aw baru do kon anok na mo ratong aw pada bagus dong. Ay matetap anok jang na. Jadi so di ba moda ate marita, moda ate marita kata. So di ba kata sambutan sa kahit panitia, moda ate marita sudah. Ope patikan Pasal kami salabat baru mari sa saluna. Mole ate ma di tuhata. Ala tong duhita di Ramoti. Siya nakataw na lewat sahat madalani tahun na buruki sahat tolhas tu tahun na baru 5 tahun 2020. Sayang yema nang di bagasa tahun 2020 naung binasabasahon ni Tuhan tuhita pos rohata dohot hapor seota tu debata urupan na rohita madalade tahun na binasabasahon tuhita. Jadi di sude aka yanak kon nami parumain pahopudo sa luhut na paparan yo puta paparan guru godangi pos roha sadahi tadi bagasa parrohau. Itu hatta pedok kode sadama mau di bagasa parrohau asa degak kita marsya mena bersitukul-tukulan tuaka arena salpu tuaka arena nengrok. Jadi nungayang pe ba sayang dia ma di bagasan parpungat tahun sahur ma tuhan tatuhita sian na mamuka satu na mangujungan lon. So ngane manang diha ka pangarat to pe ba mulutong mula pe siya dengan anon tuak kay nganan na daw tari partao ba tuhat tama to mangiring-iring kamu na satu bagas mula biade. Jadi so ngane makana tinggal di huta hipas-hipas asa boy hita dua pasupang mo se dia kata tahun naro molo dia lihat tuhita gajang ni umur. Jadi bainaraku tersone mak molo hami bahami ma pinoparri puta nomor sada pinoparri guru huda. Jadi
ya soko pada daun. Jadi mulai ada mari satu nak, betul mak? Mulai deh. Kamu nomor 10 baru hari aja Roma kamu 7 on sude. Kita mulai tema nang di Tuhan. Parjolo selamat tahun baru mahu pasahat tuhita saluhutna. Dison jongjong doa nuayeng sian utusan nomor 10 ima peparan sian si Raja Godang. Jadi di hitana pungu dison memang dang sudah hutada akan disonnya. Jadi anu pehita marsi jalangan. Jadi sudah noko tuhamu akai botokku, paramaku, maekku, hulaku mamusesel nai, madok selamat tahun baru mahita, sahipas-sipas mahita 7 lanon, sehat-sehat 7 lanon, madalani dina madalani tahun 2020 tolon, horas madihita songonima. Oh, nah, Horas mahita sude. Ongarohi ta sude marpungi so paparan ya pung Raja Godang nakiningan. Marulang tahu kita ison. Mulai atin matutu saya dengan itu mahita tong-tong di pasu-pasu pungi. Do opungi masuk-masuk. Sude dak nama Godang do ho nama tua. Saur matua mahita terus madalat tahun na baron. Pangiduat tak saya gawe-gawe mahita. Roma Tuhan yang maliak kamoron na tong-tong hugabinan niulat ta asa adong dalan ningulut ta manangaha na porlu dihita hamoron ni Tuhan ni na tapangasahon saya lea matong-tongi hamoron ne gabinan niulat ta buti mamaliate mahita saluna di partikyanon dong tapai hutiu batulu hamon carata marsi haholongan carata marsi tadaan carata memuji pasangan warni Tuhani tu ngasih marohana di jalo mapuji-pujiat tanaking marsanga matuhatta di tonga-tongata las marohata jala taruli pasu-pasu diahi pasun ni perdagingon doh pertudion ima anggo sakap rencana angan-angan asa tapatupa pungoton. Jadi ada orang sehuturusun otik paboku bungaton iya bungaton peparan neputa Raja Godang na ta'alop sian tali bunga tang ta'alop yalok babauda akabapa mai ibam madi dulukon kantel guarna hutai asa jonok hita molo ciara itu sakaknya kabapata asai papidop begitu sob dungi ternyata nasugut marputu ma audisi ketua panitiaun inatta burusi rajai burusi dabutar do si Hansen olah no Pak Mahamin marputu oh abang Herman ang gini bapak Herman Roma menyusul dung neng mulak alai termasuk debebana di si memang adong do nasugut parpungan di si di bahasa tanging alai tukang foto dan adong dope jadi ami do molo adong istilah DPD najuluani hami ma kaverna di si gabarna mau lihat ya marito hatta las doruha tapa pungo ma pungat tahun natuari sampai jam 12 di sodo hami do panitia tutu mas Godang hahurangan kekurangan, kelemahan, doh kemampuan hurang sudi. Jadi molo hurang bangkui, marsi atusan mahita alai boy dope tabaat tabangku. Lebih dope mauliate ma asima rohani tu atta akaroman nona katodong hahaan di iboto na buru asamarisi. Dungin na dung opung Raja Godangon opa ma opung tai na Martino dohon na parjolo opuidan
Moloi adong nama boto si Iden bapakku mai. Dungi oppu jo bang. Napuna sejabum mai. Dungi oppu tukar. Anggolo mo kudu mangguari oppung kita ku boto amu barani muda. Oppung tukar ima ibululadu. Dungi oppung Charles. Bapak do no baga guarna. Guar Amerika do oppung Charles hima di Budar Jawa. Dungi nadi si bunga-bungai 5 maupung nami di si mana ngopung tak alana nomor 10 saya do panitia ni ulang tahun molo nomor 10 naking kaudangan nami duduk manis mana ada si denian jadi akabur nomor hubes p nomor 10 saya manian molo boy hijau beruna nomor 12 na ulimai jadi 5 ma opung tanah di si bunga-bungai poparan opu dan nakin arang depen sama foto guarnion opu Imson opu Halomoan opu Tiromsa opu Bendi opu Sauduran nama ngulu bapai tinggal 2 mah isodo nasiran waing idiot sarna huh? Oh na isodo na hodok iya dungi nadi butu joring mak nadi butu joring opung tadi si 2 hima opu Josman dohot opu Sau dungi nadi bulu ladoy naking holan opung tetti do siani bawa alasong ini mahro partikian nauli naringgan tarpasaan itu hani unasida olan itotta sidetti nama naboy nomor 10 sada tu sa tu tikyon ipetong dah melete honotta idungi nambar 4 di Budar Jawa naking opu Charlesi opung tadi si 2 ima opu Saida dot opu Maruli idia si Maruli rodo dison parkisaran Asimoro ni atu atta lam tu dengan nama komunikasi olak nyon iwani mana doang gina si Maharin teo dia mulahu botor guarnya laku sudi ngai guar ko takku botor ini botor nasida mau lihat mana mangujungi hatakon do akatur tirinan nobboy repi tamar turi-turian alana sampai jam 12 iso dernok kita horas medita saluna salamat baru mau lihat mari abang nami napasahaton kata sambutan mewakili sian tarap nomor 10 sada jadi Bu Hadi hamu amang par catering nami nunga beres oke jadi partikianon hupa sahat tami ma tu boru bere nami doh ibe bere asal sabuma memandu parsirapan nota hupa sahat tami tu hamu ma jadi molo adong ditarak nasab pulusa ada nak dari dok ni kerajaan hula-hulata molo tungboy pe jong dison boy do secara singkatan non hatata tuaka hita saluhna jadi tuhamu namang doh dainang rajaan hula-hula nami saluhna jumolo mahu pasahat tami tu hita selamat tahun baru madi hita saluhna ada orang so pasahat tami jolu hata nami jumolo hubatan dahuk kami maju diri nami terlumubi pribadiku sendiri manang keluarga nami ya margaku marga silalahi nama ngarap buru dirajai na cantiki jadi kami marga sohotan tahun 1926 jadi pangkuaran 5 ma pahopumu dohot beremu manang na pahopu song-songoni dia kapariban nami be ya nakon nami 5 ma 2 boru tolo anak namar hasohotan nunga tolo halak jadi pangkuaran nami ada orang somar hasohotan siakangani
Pak Mesro silalahi dohot opung Pak Mesro bursi ari aja. Jadi dung marhasohotan siakangan badidok mahami muse opung ni si Ronauli ala naburu do perjolo marhasohotan. Dung marhasohotan nomor 2 didok mahami muse opung Otniel manang na opung burju. Jadi kami naking apalah pinoparni opung tai siap pudan sian Bandar Jawa. Jadi molo hupata dahok kami diri nami tuamu bah out boha jumpa marsugut taduan masa tongtong masih saya mak hita saluhutna jala molo tung adong lebih orang anak naud dope petuluh hali manuaingun apalau dope mandok katau jala dope hua diri. Jadi apalah tung marsailas situ tu ruang nami apalah di partikianon di paparan yang pungtai bui laus marsitada kabe saluhutna. Jadi yang buhami marpangi doa Tuhan muraza di hula-hula nami saluhutna asa tangi aku kamu hami dia ka pamorumu dapotan akalas niroha dapotan akapabagana lomak suang-suang akan akpahupumu nabi di tonga-tongani parngoluanon. Nah, jadi ima nahubatan dahuk kami keluarga nami sian keluarga opung burju silelahi sian pamatang. Jadi mula-ulau nami borhat jamonom sejabu mula jamonom sebalian songonima goparka hizun nami di tongani hutan nami. Mau lihat ya mak? Oh iya deh. Horas selum selamat tahun baru mari kita saluhutna hamurajani hula-hula nami. Yan nungay pasat ang gini manaking dison kata sambutan ala kebetulan di pasahat ala kebetulan jala nama majabui paparani opung na siya butu joring kami ma buruna apalahiranya pedor tamau silagan yang go karejoku sudah do udalani medalani rumah-rumah ibadah do ngai moto hamu be tanya kok kamu ase boy lamu jago akan pinoparon. Jadi songoni masya kami ba urang penyebut namin non sudah kami baru lungoy parobasan nami mangajo hamu aka hula-hula nami alana tahun baru godang na urang modum. Jadi songoni ma horas masya kami selom saya terpasok-pasok maita saluna paparannya puta opur raja godang horas ma sauti naik tabakku hita kaboru siap-siap mahita mangurupi mga basi panganon nalau marsarapan non di ulau ton songonima baru mulai tungadongan nom muse hita nama baik pangurupi otta ngado seroh naking terhonot tama alamanot terdonok kita hita boru mak periska ma papunguhon ijabu suku kaumai dia mak periska no bagak mai boru ni rajai boru hari aja. Jadi sautik naik pihak lakon berkenalan parumai kutong baru hari aja idokon lai par Jakarta nak cantik nain nak memang cantik dong aja kebain horas di soko nande salam. Mau lihat tema di Tuhan, mau lihat tenang di tasaluna. Punguan na pinarsangapan, songon kami songon nuang jong songon laupat daun diri nami, songon nau sadiri, auma marga barimping, helani opung jubil, namanya nawalap boru nirajai boru harianja. Di bahasa satu di kami 5 danak 2 ma bawa 3 ma boru melatih mari Tuhan anggo tinggal nami di Pekanbaru anggo perngulun nami meracik-cacik doami di perusahaan malang gaji jadi tanya kok kamu mah kami yang kahululan nami song-songin nang gopung nami nang son simatun nami asang giat tujulan rion lam ni tabai tuan kami ka pas pasuna
ternubi ke pernguluan. Jadi ala nuang situasi tahun baru do nuangon, songo kami atas nama keluarga, tong do kami pasaton selamat tahun baru madihita salut nak. Soni majo. Jadi songo lima sotik, songon penan daun diri nami. Melati mak. Makorong gugunet baru, hai pason. Aseng kita Tuhan margogo hami cal marai pason. Nalam mangduti ulon nami sekono pari, nah bartu lo maniroham. Terlebih le Tuhan margogo hami nalam mabuji dohot pasang apokko. Pardosa do hami dia berdamai, dia dopamu terlebih mah hami sama hami. Pinopar ni opung nami le Tuhan, opung Raja Godangi. Alani bangido do hami dopamu sesa salukna dosa nami. Masih telup hami jala ias inganan ni pasu-pasum. Jalan Tuhan jala ulu tengeng nami di bagasan gornya anakmu Tuhan Yesus Kristus Yokob jala sepadua kami. Amin. Tuhan kami asa hubak kami dan nasida melate. Sonido tutu di panitia ni konsumsi ta. Amang panggol pengkursi. Gabi amang gabi. Mulai ate ma huduk kami dihamu inang rohamu manggohi gokon nami nang jojo nami sadarion. Ang giat matutu marhite uning tai nalaho pakyota di acara salubna sadarion ima di pertanyaan bona tahun pinopungta si Raja Sonang si Raja Godang sadarion ima di bonani tahun 2020 saukma sakka ni di bata saukma sakka ni nang rohatta terlebih ma dihita pinopar ni pungtai las doroha marnida di salubna aka ulaun naud nading kanon atong neng bulan nama mulan nama yak kapartorion sadarion marhite uning atai adorang sobak kami raja nami bama jauh di kami godang mula aliolodam majo tua mata nomor tua di bata. Suang soni manang alolo damma turaja nadiat nalolo. Songonima napatuluhon tuna tua tuna huta na bonar di hutaon nang soni tu salut raja ni hula nami na adong di partikianon. Ase siap judul nang mula-mula siap judul nang mula topa beda mangmai di hami godang mula-mula pada umma nang tegodang sopa. Ase lihat akka parsaulian lihat anang akka pangomuan dihain pinopor nepung nami tu juluan nerion ase yang giat hami tong lasroa nami madalani bonani taunon saat tu mengunjungi ase bae ma dihami godang liati.
sada hasuhuto dohita si sada ulau dohita di peparannya pung tapung Raja Godangi alai asa ada di bagasar rohaku asa tarida manyan si nomor 3 anggau apalah di nama kasuhuton jadi anggau apalah di tikon di rohaku sian hita peparan di parbutu joring di sojo hita asa ta soba haha anggita asang giat sahata saulua kami peparan ya pung nami opung Raja Godang sian nama muka satu nama ngujung ulau namanya badi hami Godang persahatani Dison ngober kami jongjong akan atoros nami bapak nami nama permudu-mudu hami nama ngalehon tikina do guguna tuhami saluhna yana konna do pinaparna anon yang guburu nami ipasat tami partikian molotong patotorom mupen non aka sima tua muon do natulang muon do omak tua munon inang dua munon adong do tiken no tuamu napa pasatot selas nuramuna tu akka hami saluna raja ni ulau muna soninang sima tua muna manang omak muna jadi amang pada nami neng Roma hami songon pasahatun silas ni nami manang akan atupa tarlobima nalau manobba orang tua nami di son ima pepenopor nepung nami nomor 10 jadi ase baidam majo edena manang laguna na hobar iya na soba marurang tua marna toras kurang malu ami pilih tamang mak
Ido sonna berjol naking ma. Songoni ma partner toroni songoni ma nakkening. Ase hubay kami jo songon persinapuran do ni denang namion. Songon persi debas satapuk manang gabir. Bae madoy hami si girang-girang nai.